Nyob zoo yom, zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej sawv daws rau hnub no kuv yog Kaim, kuv yuav coj peb rov qab mus kawm paub txog kev sau program ua si los yog sau app mobile ua si Ionic Framework. Yog los sau Ionic Framework no nws yog ib lub framework nws update los caj ntawm version 2. Muaj tej yam nws yuav phwj tshiab los ntawm version 2 xws li muaj tej function nws pauv tshiab, tej function nws nyob hauv version 2 nws tsis yuav raug txiav tawm tsis tau siv rau version no lawm. Qhov ntawm no ne kuv ho yuav los qhia txog tab sis hnub no kuv yuav coj nej mus qhia txog tias sau, kuv yuav qhia txog sau ua framework, sau ua workshop xwb yom, xws li tias qhia xaab workshop pais lawm xwb, kuv yuav tsis qhia cov basic phwb tham nej ntawd tab sis yog nyob rau hauv qhov workshop no ne nws qhia txog, tsis nws kuj qhia txog tias muaj qhov tej qhov phwb tham yom basic tias nws kas xooj qhaj kas xa qhaj los ua tsi no nyob rau hauv kev mus txog rau qhov advance yom tias koj yuav sau mus txog lab dab xu sau li cas thiab yuav qhia txog mus rau thaum tias nej build lub app ntawd yuav muab xa nkag rau saum App Store thiab muab xa mus nyob rau saum, muab xa mus nkag rau saum Play Store yom, yog qhov chaw download rau hauv Android los rau hauv iOS tib si yom. Los txog qhov no tej zaum coob coob tus tias Ionic nws yog dab tsi yom? Ionic nws yog ib yam framework los lawv tsim los ntawm Angular, nws siv nrog Angular 2 yom, sau code nws siv TypeScript thiab nws siv tej qho function los ntawm Angular coj los pab peb sau code nyob rau hauv Ionic no ces nws thiaj li coj los mus sau ua app mobile yom. Tej zaum muaj coob coob tus kuj kheev sau los mus lawm thiab ces no tej zaum kuv yuav tsis a xib npais ntau ntau yom. Ces los txog qhov no tias qhov tseem ceeb ntawm Ionic nws muaj dab tsi yom, xws li peb sau code no peb sau ib zaug xwb nws xav maj run tau rau Android thiab iOS tib si, ces nws thiaj yog ib qho platform tias nws zoo heev rau peb yuav los phav thab nas, thiab thiaj yog ib tug framework uas peb yuav xaiv coj los rau peb phav thab nas. Yog vim li cas hais ntawd, nws siv sij hawm tsawg rau qhov thiab siv peev tsawg rau peb coj los mus, los rau peb los mus tsim lub app ntawd yom, xws li tias yog tias koj muaj li, koj thim ngas no muaj li ib leeg ob leeg xwb, es koj yuav mus sau cov app native los mus sau support app rau iOS rau Android, ces nws siv sij hawm ntau, koj tsis muaj neeg coob ntawd koj tsis muaj sij hawm ntawd coj mus los mus sau no yom. Ces koj los mus siv Ionic no sau ces koj sau ib zaug xwb nws xav maj siv tau tag nrho rau thaj iOS thaj Android tib si, ces qhov no nws thiaj tias nqis peev tsawg, siv neeg tsawg, siv sij hawm tsawg, koj sau ib zaug xwb koj xav maj siv tau txhua txhua, rau txhua txhua platform tag nrho txhua txhua, txhua txhua lawv tias operating system yom, mam li ntawd. Qhov thib ob ces qhov thib peb yog tias UI zoo ib yam li cov app native yom, xws li tias yog koj muab lub program uas koj sau, lub app koj sau caj ntawm Ionic no coj mus run nrog rau cov app native, yeej ntsia tsis tawm tias lub twg yog sau, yog siv Ionic sau, lub twg yog siv app native sau yom. Xws li app native no nws yog cov app support tias koj sau, yog koj sau rau Android ces sau support rau Android xwb, koj sau iOS ces koj sau support rau iOS xwb yom. Ces qhov no ces yog qhov tias qhov xav maj ntawm Ionic yom. Xws li qhov thib plaub no nws muaj peev xwm tiv toj rau cov hardware tau yom, xws li muaj dab tsi, xws li muaj koob thaij huj lauj, cov suab lauj, cov nws xaj kom tshee lauj, mus rau SIM lauj, SIM card lauj, mus rau txhua txhua yam uas app native ua tau ces nyob hauv Ionic no ua tau tag nrho yam nkaus yom. Nws sau tiv toj rau cov hardware nyob hauv xov tooj tau tag nrho yam nkaus. Qhov thib plaub no qhov ceev ntawm application no yom, muaj coob coob tus kuj nug tias es yog ntawd yog yus siv Ionic Framework sau xwb nws puas yuav nrawm npaum li app native yom. Qhov tias yuav nrawm thiab tsis nrawm no mas nws khwb ntawm yus tus neeg sau yom, khwb ntawm yus cov sau code yuav sau tias khuan liaj nyaij los yog tias yus sau nws puas xav xum, nws sau nws puas nyob ntawm tus neeg sau tias koj sau koj cov sau code zoo li cas no, nws khuan ceev ib qho nws kuj khwb ntawm qhov no. Ho qhov tias yuav mus nrawm npaum li cov native mas nws tsis nrawm npaum li ntawd, tab sis nws yeej nrawm xum khuan thiab tab sis tsis npaum li cov native xwb yom. Nws vim li cas? Vim lawv siv Angular 2 coj los mus sau cov sau code thiab nws tsis muaj nrog TypeScript yom, ces nws thiaj li nrawm. Qhov thib kawg nkaus no ces yog tias sau code yooj yim yom, vim tias nws txhua yam nws sau zoo yam li nej cov kheev sau, yog tias leej twg kheev sau Angular, sau TypeScript los yog sau, lawv tias sau JavaScript, cov TypeScript ES6 los yog EF5 los cov no ces nws yooj yim heev. Tab sis txhua txhua yam qhov tias yuav ua li cas yus neeg tsawg los li, pab mas yus tsis muaj neeg coob sau, yus tsis muaj lub noob, yus tsis muaj thim ngas coob, ces qhov no ces nws thiaj yog ib txoj kev xaiv ntawm qhov tias peb yuav xaiv yam phas xas qhov nws lawv tias mob xom rau peb ces peb yuav phav thaj nas mus li cas yom. Xws li tias lub qhab lawv toob kas kom sau ib lub program rau ib lub app rau lawv tab sis kom nws sau kom nws run tau thaj Android thaj iOS tib si ces no ces yuav tsum tau xaiv lub yam hom program kom nws mob xam lav yus qhov hauj lwm ntawd yom. Qhov no yog qhov cas kas ntawm Ionic hais tias nws xam maj run tau rau Android version dab tsi thiab version tsis pais yom. Raws li nyeem hauv lawv phab khuj mws lawv tias nws muaj peev xwm nyeem run tau yam no yog Android version qis kawg yog tsis yog 4.4 nce pais. Ho iOS yuav tsum yog version 9 nce pais yom. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias tam sim no thaum kuv app clip no na lub sij hawm no tej zaum feem ntau xov tooj, peb cov xov tooj no nws yuav tsum yog, yam no yuav tsum yog version 6 nce pais lawm xwb, nws tsis muaj version qis tshaj ntawd yom. Kom nws qhov tias hauv Android kom nws ceev thiab kom nws ua hauj lwm zoo tshaj mas tseem ceeb tshaj yuav tsum yog pab mam version 6 nce pais yom, rau qhov peb sau cov notification yom, xws li yam li nyob hauv WhatsApp ne, cov xov tooj tshiab tam sim no yog lawv xa qhua tuaj peeb, ces kom nws tawm nyob rau ntawm thaum yus los nyob cov yus tsis tau qhib yom, kom nws tawm notification nws ceeb twm rau yus ntawd. Ho iOS no kuv ntseeg tau tias tam sim no lub sij hawm thaum kuv app clip no nce mus no yuav tsum yog version pab mam version 10 nce pais los yog 11 nce pais lawm, nws tsis muaj cov qis tshaj version 9 los yog version 10. Qhov tias basic program uas peb yuav tau nqis rau hauv yom, rau hauv peb lub kheej nws muaj xws li qhov thib ib no yog Node yom, Node.js. Node.js no nws yog ib tug, thaum koj nqis sau koj lub project, koj sau koj lub app no yom, nws yuav tau siv Node coj los pab xws li Node cov plugin, siv plugin ntawm Node los pab thiab thaum koj yuav los mus nqis koj lub, koj yuav los mus nqis koj cov plugin yuav sau support rau hauv Ionic yom, yuav tau siv Node los pab nqis. Siv Git no, Git no tiag tiag tsis loo los tau tab sis nyob hauv phau khub lawv li khub mws yom, lawv li dos nyob hauv Ionic lawv qhia tias kom sau vim tias Cordova muaj tej qho code nws xav install cov plugin nws yuav tau siv Git coj los pab rub. Qhov thib peb no yog VS Code yom, VS Code no nyob los ntawm qhov Visual Studio Code yom, yog ib lub editor los pab sau code. Vim li cas peb ho siv lub no? Lub no nws yuav siv yooj yim zog vim tias tam sim no Ionic Framework no nws kuj siv TypeScript los ntawm Microsoft yom, nws sau TypeScript ES6, EF7 los EF5 no ces nws siv, yog siv lub no ces nws yuav support rau cov no ces peb sau code yuav nyaj zog me ntsis. Xws li peb ua siv lwm lub sab los tau ib yam xws li PHP Storm los yog Atom los yog Sublime los tau yom. Lub VS Code no nws yuav nrawm dua Sublime, nrawm dua Atom, nrawm dua PHP Storm, tab sis nws yuav qeeb dua Sublime yom. Sublime nws yuav nrawm dua, tab sis Sublime nws yuav tau mus load nws ib co plugin los yog extension txawm ntxiv. Ces peb xav maj mus download raws li cov link kuv tso no yom. Qhov thib plaub no ces yog tias Google Chrome yom. Google Chrome no kuv ntseeg tau tias txhua txhua lub computer peb yuav coj los mus sau thiab peb siv internet, peb yuav tsum yog siv Google Chrome tag yom. Google Chrome no nws yog ib lub browser uas coj los test, coj los rau peb xav maj saib pom peb cov, peb saib tias nws error li cas, nws compile, nws xab dees error, nws xab dees txhua yam rau yus zoo yam li peb sau nyob hauv Java, Java nyob hauv NetBeans yom, thaum peb sau code error nws thuab qhia peb tsis paub mas ntawd. Ces peb siv lub Google Chrome no nws yog lub debug code rau peb thiab yom. Ces cov program phwb thas ces yog tau loo ces muaj npaum no lub. Ces vib thi tias yuav nqis li cas no yom. Ces thaum koj loo tau npm tag lawm, ces koj tau los siv los kham xaj tias npm install -g Ionic Cordova no yom. Qhov no ces yog qhov kham xaj hais tias koj loo ib npag, koj loo tag nrho ob qhov plugin, loo thaj Ionic, loo thaj Cordova no ke mus yom. Yog tias koj xav loo nyiaj los tau yam nkaus, koj muab nws tshem tas koj sau tias npm install -g Ionic no enter pais nws loo tag koj mam rau npm install -g Cordova no los tau yam nkaus yom. Tab sis no kuv yuav loo ib npag kom tag nrho ob qhov plugin no ke xwb rau qhov yog loo li ntawd nws kuj siv sij hawm thiab. Qhov thib peb vib thi peb mus create project los yog lawv tias, nplob peb tias xaab project yom. Peb siv lo tias Ionic start, ces peb lub project npe ces tiag tiag yog koj xav siv nws lub template dab tsi koj sau koj khij ib kab tom qab no ntxiv yom, ces rau lub template. Tab sis yog tias peb sau li no mus no ces nws yuav muaj template rau peb xaiv tias peb yuav xaiv lub template zoo li cas yom. Qhov thib plaub no yog tias vib thi koj search koj lub project, search project ces lawv siv Ionic search, search no nws nyob los ntawm qhov Ionic server yom, ces nws yuav run koj lub project rau saum browser. Ces hnub no kuv coj peb los mus kawm paub txog txij li no xwb. Ces lwm daim video mam li los qhia peb mus txog qhov tias xaab project peb yuav xaab li cas yom. Sib ntsib dua.